¿Cuáles son los requisitos para enviar un vehículo completamente cargado y qué año de vehículos están entrando a mi país de origen en este año 2025? Para Honduras entra cualquier año de vehículo y no hay restricciones. Para Guatemala también entra cualquier año de vehículos. Para El Salvador están entrando los vehículos del 2017 en adelante. Requisitos de envío: título del vehículo, foto de su pasaporte, foto del ID de quien recibe en país de destino final. Y si usted está mandando su vehículo completamente cargado, necesita presentar una lista de carga detallando todo lo que usted está enviando dentro de su vehículo. Todos los valores de la carga son por aparte, son adicionales. Todo va en barco dentro de estos contenedores para que no le meta millas a su vehículo.